Ty zegny misy traikefa mila ary tsy maintsy hainao zegny raha ohatra ka anao zegny toanam-bola zegny. Tsy maintsy mila hainao zegny traikefa andeha zahavako aminao ty zegny. Fa alôka tsika vôlagna izy zegny, ty zegny misy raha tiako koragnina hely. Ino ma nialako nisôma laboly zegny? Nisôma laboly zegny, un jour zay nandeha nagnano entraînement, safia misy match zegny, journée des écoles ma zegny, sport scolaire, ya andeha tsabogna Anosibe. Tamin'ny fotoana zay zegny, Eugénio mitôma za isan'andra, ty temps antsika andeha hagnano entraînement, ty temps ambilany igny antsika andeha isôma laboly amy 16 heures. Tampanifiana io, de tamin'ny fotoana zay zegny, mandeha magnano sport zegny zay, entraînement isan'andro. Za zegny tamin'ny voalohany somary tiako le raha, fa rehefa nidiniko zegny le raha, tsy tegna mondina. De navy tamin'ny fifidianagna, tagnaty liste zegny, navy tamin'ny fagnanaovagna, contre appel tamin'ny farany zegny tsy tafiditry za tagnatin'azy, de nisy ankiviagna be zegny za, avy eo tegna nidiniko zegny le raha, tsy mondina zegny. Fa ino zegny ny traikefa tokony ho anagnanao aminjay zegny? Tandregnanao, mahatônga marindrigny bôka anao mitandregny. Traikefa tokony anagnanao zegny manomboky izy ty, anao izy ka toanam-bôla, mila azonao zegny le filôzôfiny, hitanao ôlo avy afaranaka aby re fara aby re, mamindagna, azonao? Mamindagna zegny. Izy koa anao toanam-bôla, mila azonao zegny, ino le filôzôfina ôlo mamindagna. Mbes tantarako aminao izy. Rehefa anao zegny toanam-bôla, mila mivarotro zegny anao. Agnatin'ny anao mivarotro zegny, mila mahay mamindagna client zegny anao. Mandatsika vintagna eto anao tsy mihinagna, mifindra eto anao tsy mihinagna, mifindra eto anao tsy mihinagna, mifindra eto, fa io zegny enfin io mihinagna fô zegny. Donc zegny, izy koa anao am'zao ty zegny misy raha ambidinao niany, tsy lafo, mivarôta ndray koa zegny anao mare, mivarôta ndray koa zegny anao, mivarôta un jour zegny andeha fô zegny raha ambidinao, un jour anao mahazo client fô zegny anao amin'ny business tsabonao zegny. Na magnano business en ligne zegny, na tsy en ligne, isa mars fô zegny izy io, fa tsy maintsy misy laoko fô ake zegny. Io zegny tsy maintsy misy ôlo hividy raha ambidinao io fô fa tsaboana zegny ny mampiavaka anao, ataovana le mahatsara anao zegny, de ho hitan'ôlo fa tsara neninao de ahazo zegny anao. Zay zegny traikefa mila anagnanao, izy koa anao mbola mila mipetraka ato hoe zegny fitiavana mamindagna zegny, afaka zegny pratike na ianaranao na agnatin'ny Facebook na agnatin'ny réseaux sociaux de